Nyob zoo nej tsoom saib sawv daws na. Hmo no uas lawv cab cov nyuj tuaj hauv tshav tas ces kuv yuav muab thaij me ntsis tus puav rau peb saib na yog. Yog, no cov luam nws, no yog nws luam nws tsis paub siv yom. No cov luam nws mas tau lwm kawg. Zoo nraug tshaj plaws no, nyuj yuav sab teb chaws Nplog los na. Rau peb mus saib rau tes rau taw me ntsis na. Yog, siab me 20 na, tus no qhov ntev tsis paub na. Nyuj sib nraus ces nws kuj zoo no thiab xwb na. Saib noob qes nej pawg qau thiab na. Zoo li no na, rau tes rau taw ko tw, zoo li qhov peb pom na. Nyuam qhuav coj los pub, nyuam qhuav puv, nyuam qhuav nrau no xwb, nyuam qhuav sawv nrau no xwb yom. Nyuj tsis mos mos cuag li na. Kub mas cuab xis tshaj plaws li. Loj na. Loj na. Ib mev 80, 70 ntau txog 80 thiab na yom. Tus nyob pem toj pem no thiab yom. Coj peb mus saib na, nyuam qhuav tso nrau tag tus pem no na, tus pem no tau xoom xaiv me ntsis na. Nyias twb laus nyias lawm os, kuv tus hluas nkauj yav thaum kuv tseem nco tau kuv tuaj ntsib koj pem nej zos, nrog koj zom zeb tuaj coj, es koj puas nco lawm os? Sib ncaim txog tas koj kuv txawj. Zaj nkauj no koj puas tau hnov? Kuv twb hu tso rau hauv YouTube lawm ntev, luag ua kaj xev xa rau txhua txhua lub khw, txawm koj nyob sab ntuj twg los kom koj tau hnov tau pom. Kuv tus qub Hmoob, zaj nkauj no koj puas tau mloog? Kuv twb hu tawm los. Tseem tos na, tseem tos ib tug na, tsis tau tuaj ces peb pheej nyob hauv xeem no cab nyuj tuaj nkig no tos xwb na. Yog nyuj zoo nraug xwb na, nrau ces muaj qhov raug xwb na. Ib tug me nyuam nyuj no thiab na. Nrau kawg. Mas na, ob khub no ces tso nrau sim peb saib ntag na, qhov no tham haum na. Tus no nyuj kwv tij xwb na, tus no na. Ua cas tham haum luaj li. Peb puas pom li nyuj li na. Puas pom nyuj li na, sawv daws lam saib na. Tus no ces tuag hlua xwb yom. Tus no nyuj loj na, tus no na. Tus no nyuj loj na. Los ces lom zem xwb, txaus ntshai xwb. Tus no ces ob tug tswv ces sib nrhis pis poog xwb. Sib loj tshaj plaws. Hlua xwb na. Txiav txim tiag tiag na. Txhob nraim kev, yog txhob nraim kuv, yog txhob nraim kuv. Nrees lawm, nrees lawm. Nyob pob tw xwb na, sawv daws siab loj na, sawv daws siab ntev na. Ob, yog tus ntawd kuj khawm heev ntawd na. Tsis yuav li xwb na yog. Cov na, peb saib tom no saib yom. Mus kiag, mus kiag, kuv nyob pem tej pom. Mus kiag hauv ntag ni. Mus kiag ces nkawd xoob kiag ces npau taws rov qab tuaj kiag. Muaj tus thaiv li. Muaj ib tug me ntig kom nyuj mas tsis tau tas. Nyuj sib xyaum xyaum tiag tiag, nyuj sib xyaum. Muaj tus koj nrau txawv thaum nrau kuv tus thiab las. No txawj kawg no tus no na. Zoo no xwb yom. Ces tus no kub kuj tseem nti. Ces tus no kub kuj tseem nti thiab tus no. Tseem nti tau paus ko thiab. Kub tseem nti thiab.